Hadirin hadirat, tamu yang kita nantikan telah berada di tengah kita, Habib Muhammad Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh dari Terim. Alhamdulillah wa syukurillah, beliau bersama-sama muridnya di sini yang telah selesai belajar untuk berbicara dan diterjemahkan insyaallah oleh Al-Habib Saleh bin Muhsin Al-Habsyi. Tafadhal Habib. لا إله إلا الله الناظر إلى القلوب، لا إله إلا الله المطهر من يشاء عن دنس العيوب، لا إله إلا الله غفار الذنوب، لا إله إلا الله محمد رسول الله الحبيب المحبوب. اللهم صل وسلم وبارك وكرم في كل لحظة ولمحة ونفس على عبدك ومصطفاك وخيرتك من خلقك سيدنا محمد الذي به شرفتنا وبه أكرمتنا وبه أظهرت الخير لنا وبه أبقيت الورثة فينا وبه جعلت راياته ظاهرة بارزة في أمته فترة بعد فترة وزمنا بعد زمن حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم أدم صلواتك على حبيبك الأمين سيدنا محمد خاتم النبيين وسيد المرسلين وعلى آله الغر وعلى آله الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الوقوف بين يديك يا رب العالمين. أما بعد، فيا أهل هذا الجمع المبارك، يجب أن تستشعروا منة الله تعالى عليكم بارتباطكم بحبال الاتصال بنبيه ورسوله محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم التي مدها لكم وأنعم عليكم بوجودها، فجاء من آثارها تأسيس هذا المجمع المبارك والدرس في يوم الأحد للإمام علي بن عبد الرحمن الحبشي، وهو سراج من سروج هذه الأمة ومن أئمة الدلالة على الله تعالى من ورثة نبيه محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. سار بسيرته ونهج في طريقته متصلا به من أقوى الحبال وأوسع الأبواب من طريق مشايخه الأكابر الأكارم الأماجد الأفاضل كسيدنا الإمام علي بن محمد بن حسين الحبشي والإمام أحمد بن حسن العطاس ومن في طبقتهم من الأئمة الهداة المهتدين الذين رؤيتهم تذكر الله، كما سئل سيدنا رسول الله في الحديث عن أولياء الله: من أولياء الله؟ قال: هم الذين إذا رؤوا ذكر الله، هم الذين إذا رؤوا ذكر الله تعالى. قال سبحانه وتعالى: سيماهم في وجوههم من أثر السجود. سيدنا الحبيب علي بن عبد الرحمن الحبشي ومشايخه ورجال سلاسل إسنادهم كلهم من الوجوه المذكرة بالله والدالة على الله، التي يكتسي الإنسان منها إيمان ويكتسي منها يقين بمجرد النظر إليها، وبمجرد الجلوس مع أصحابها تقذف في القلوب أنوار الخشية وأنوار الإنابة. صاحب الذنوب والمعاصي إذا رآهم وجالسهم سرى في قلبه نور الإقلاع عن الذنوب والتوبة منه. الحبيب السيد الحبيب عمر bin Hafidh mata'anallah bituli hayatih, amin. Beliau mengatakan, saya tidak bisa menerjemahkan seluruhnya karena ini masalah-masalah bila disebutkan al-waridatul ilahiyah wal imdadatul nabawiyah. Beliau berbicara dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi sulit untuk diterjemahkan satu per satu. Masalah-masalahnya ini beliau mengatakan diantaranya tadi labudda an nastashir bimanillah subhanahu wa ta'ala. Kita dianjurkan oleh beliau Al-Habib
Sayyidil Habib Umar Raja, beliau mengatakan, menganjurkan kepada kita untuk kita selalu kontak kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga sahibul majlis Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi, beliau selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala walaupun di jalan. Dia selalu kontak kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Habib Ali, begitu juga kita diharapkan kita mengingat Allah Subhanahu wa taala dan kontak kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di setiap waktu, khususnya di pertemuan-pertemuan seperti ini. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kemudian beliau mengatakan juga tentang apa itu aulia Allah. Al-aulia Allah yaitu orang yang kalau dilihat mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Idza dzukira Allah Subhanahu wa taala. Kemudian juga beliau mengatakan, apakah itu aulia Allah? Ala inna aulia Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Orang yang sudah mencapai derajat aulia Allah Subhanahu wa taala, orang yang tidak takut di dunia, begitu juga mereka tidak merasa takut ataupun merasa susah. Mereka itu selanjutnya disebutkan juga oleh Al-Habib Sayyidil Habib Umar Mata'anallah bitul hayatih. Beliau mengatakan, orang yang sudah mencapai derajat aulia Allah, orang-orang yang berdosa, orang-orang yang penuh dengan maksiat, kalau melihat orang ini takut, kemudian dia ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dan kembali kepada jalan yang benar. Inilah yang diantara beliau mengatakan. Kemudian juga beliau mengatakan, siapakah itu jad daripada Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi, yaitu Al-Habib Ahmad Maula Syaib. Beliau mengatakan jad-jadnya ataupun keturunannya ini pun sudah luar biasa. Itu disebutkan oleh Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad di dalam kitabnya, disebutkan wa kasahib asy-Syaib al-Muhayyab Ahmadi man jalalati sarakal mutadarri. Al-Habib Ahmad Maula Syaib ini jad daripada Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi. Beliau seluruh tubuhnya tertulis nama Allah di seluruh badannya dengan tulisan tangan Allah Subhanahu wa taala. Bi ainil qudrah, dengan tangan Allah Subhanahu wa taala. Sudah dilahirkan sudah tertulis nama Allah di seluruh badannya. Inilah yang diartikan wa qasahib asy-Syaib al-Muhayyab Ahmad man jalalati sarakal mutadarri. Jadi seluruh tubuhnya seperti dia memakai perisai atau pakaian perang. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Al-Habib Ahmad Maula Syaib ini pun tidak sampai di situ. Dia walaupun sudah mempunyai derajat yang luar biasa di sisi Allah Subhanahu, di antara yang dibicarakan oleh Al-Habib Habib Umar bin Hafid Mata'anallah bitul hayatih. Kemudian juga ma'asyiral muslimin, begitu juga Allah Subhanahu wa taala ma bakhil. Allah Subhanahu wa taala tidak kikir untuk memberikan rahmatnya kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita juga lah mendapatkan ketenangan. Mudah-mudahan apa yang kita bicarakan di sini, dan juga beliau mengakhiri, mudah-mudahan Al-Habib Abdullah Syami dipanjangkan umurnya, dan juga kita semua orang-orang salaf kita, orang-orang tua kita dipanjangkan umurnya, dan kita mendapatkan barakah dari mereka, dan begitu juga lah kita. Amin ya rabbal alamin. Dan ada permintaan dari Habib Umar supaya salah seorang muridnya, yaitu saya punya keponakan Al-Habib Jundan bin Naufal bin Salim bin Ahmad bin Jundan, menyampaikan sedikit daripada apa yang disampaikan oleh Habib Umar. Untuk mana kami persilakan. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه أجمعين. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah menyampaikan maksud dan tujuan kita dengan kedatangan Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, dan jazahullah khair, wa kadzalik yang menerjemahkan Al-Habib Saleh jazahullah khair kadzalik, dan dia telah memperbagus dalam terjemahnya. Dan juga ada tambahan dari saya sekedar tabarukan bahwasanya Al-Imam Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi adalah seorang ulama besar yang dia belajar dengan Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi dan dengan Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, yang mana kakek daripada Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi Al-Imam Ahmad bin Muhammad sahib Husaisa sahib Syaib, yang mana kuburnya di dekat Al-Imam Ahmad bin Is Al-Muhajir, yang mana Al-Imam Ahmad bin Muhammad Al-Habsyi setiap hari dia pergi ke gurunya di Inat Al-Imam Syekh Abu Bakar bin Salim untuk belajar di sana, yang mana dia berjalan kaki ke Inat tersebut, ke kota Inat, dengan berjalan kaki
perjalanan kurang lebih 7 jam atau 8 jam setiap hari dengan membawa kitab-kitab, dan dia hadir di majlis Al-Imam Syekh Abu Bakar bin Salim sebelum yang lain-lain hadir. Dia yang pertama hadir di tempat Al-Imam Syekh Abu Bakar bin Salim, dan keluarlah dari Al-Imam Ahmad bin Muhammad Al-Habsyi cucunya, di antara Al-Imam Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi, yang mana dengan sebabnya dan dengan keberkahan beliau kita dapat berkumpul di majlis yang mulia ini. Al-Imam Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi, wajah yang sangat terang benderang, wajah yang mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, mengingatkan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seseorang imam yang membawa tarikah dan warisan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah telah menjaga kita dengan beliau dan telah mengumpulkan kita dengan beliau, dan juga keturunan beliau Al-Habib Muhammad bin Ali Al-Habsyi, dan cucu beliau juga Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Habsyi. Allah yahfazhum wa Allah yumti'na bihim. Wa Allah Subhanahu wa taala juga Al-Habib Umar bin Hafid mengatakan tentang Al-Imam Alwi ibn Al-Faqih Al-Muqaddam, ketika beliau berziarah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ru'ya dan bertanya Al-Imam Ali kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ya Jad, ma manzilatuna indak, bagaimana derajat kami di sisimu ya Rasulullah? Berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepadanya, dan di sebelahnya ada Al-Imam Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Berkata Rasulullah, derajatmu di sisiku adalah di tengah mataku, tidak berpaling mataku dari engkau, wahai Alwi. Lantas kemudian Al-Imam Abu Bakar Siddiq mengatakan, wahai Alwi, engkau telah dengar derajatmu di sisi nabimu, di sisi datukmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka apa derajat datukmu di sisimu? Berkata Imam Ali, fawgaras, di atas kepalaku. Berkata Imam Abu Bakar Siddiq, derajatmu di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tengah mata, dan derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hatimu berada di atas kepalamu, maka yang di tengah mata derajatnya jauh lebih tinggi dan jauh lebih besar daripada yang di atas kepala, sebab yang di tengah mata tidak akan meleset matanya dan pandangan Rasulullah dari Imam Alwi. Dan berkata Sayyidina Abu Bakar Siddiq, maka untuk bertasyakur, untuk rasa syukurmu kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengkhususkanmu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kamu bersedekah dengan 1000 dinar. Maka bersedekahlah Imam Alwi 1000 dinar. Dan beginilah saudara-saudara sekalian, yang mana kita berkumpul di tempat ini dalam tariqah yang sahihah, dalam tariqah yang benar, dalam manhaj yang benar, yang berhubungan manhaj ini dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan sanad yang terkuat, dengan rantai yang terkuat, yang bersambung, yang sama sekali tidak terputus, yang sama sekali betul-betul bersih, betul-betul suci, yang sama sekali tidak ada syak wala raib abadan. Dan juga kita bersambung dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sambungan-sambungan inilah di antaranya ada berkumpulnya kita di tempat ini adalah salah satu makna daripada hubungan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan perbuatan yang bagaimana. Dan hendaklah kita menjaga salawat kita menjauhkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, dan apa yang diperintahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baru kita beruntung, baru kita masuk ke dalam zumrat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita mati di dalam tarikahnya Nabi Muhammad, di dalam tarikah sahabatul kiram, di dalam tarikahnya ahlul bait, di dalam tarikah Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, di dalam tarikah mereka semua kita mati dan dibangkit bersama mereka dan dikumpulkan pada hari kiamat bersama mereka dan masuk ke dalam surga bersama mereka insyaallah taala minal aminin. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik fa innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait tabarak rabbana wa ta'ala falakal hamdu ala ma qadait nastaghfiruka wa natubu ilaik. Dan juga Al-Habib Umar mengatakan juga, hendaklah kamu bangun dari majlis ini bukan dengan keadaan yang sama, akan tapi sebagaimana kamu masuk dalam satu keadaan, haruslah kamu keluar dari majlis ini dengan keadaan yang lebih baik, dengan hati yang lebih baik, dengan niat yang lebih baik yang kita kedepankan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan hendaklah kita menjauh daripada memutuskan rahim kita, memutuskan hubungan sanak dan keluarga kita, sebab qati' rahim ini tidak menghasilkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala dan tidak akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan hendaklah bagi orang-orang yang barangkali memutuskan hubungan dengan keluarganya, dengan saudaranya, hendaklah dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga
berbicara Al-Hayy Umar masalah al-hudur fi salawat, dengan kita sembahyang kepada Allah Subhanahu wa taala 5 waktu yang mana tidak kita kurangi sama sekali, dan kita bersalat tersebut dengan keadaan yang sebaik-baiknya, dengan hati yang hadir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab seseorang di dalam salatnya itu dia bertawajjah kepada Allah Subhanahu wa taala dan masuk ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, dan hendaknya dia salat dengan hati yang hadir, dengan memikirkan merasa malu dari Allah Subhanahu wa taala apabila Allah taala melihat di dalam hatinya satu aib atau 2 aib atau 10 aib atau 100 aib, dan barangkali kalau dia tidak mau membersihkan aib-aib yang ada di dalam hatinya tersebut, barangkali dia akan dipalingkan kepada Allah pada hari kiamat dan aib tersebut berada dalam dirinya, dan entah rasa malu apa yang akan dia hadapi akan dipalingkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan akan dibuka aibnya di depan manusia apabila dia tidak mau membersihkan hatinya dan dia tidak mau mengambil dirinya. Allah Subhanahu wa taala yuwaffiqna wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda wal afu minkum. Alhamdulillah, hadirin telah kita dengar yang disampaikan oleh Al-Habib Jendan, murid daripada Al-Habib Umar bin Hafidh.